Cun tu cu Thuthangṭha kan ngainak si ding, tu cun ah rawngbawltu ti Reverend Doctor Thawng Hlei Vum hi, ani hi Kawlram ah rawngbawltu a si. Ti Independent Presbyterian Church of Myanmar timi IPCM ah President ṭuan lai a si. Cun kan tlawngkaipi a si, kan rualpi a si. Kan capo rero, cekan suak si nan, cekan hi vek suak thei te ziang ti so kan ti rero. Na ṭha bik na si ding kan ti, capo kan ti aw rero ti. Cun David pa, Pa Cyrus le kei tlawngkai khat kan si. Kan rualpi tla hi vek hi rawngbawlnak kan hmuak ti a sunglawi zet i, lungawi um zet tu hi USA ra tlawng i, ngelcel ah hi virus thawn a tong aw i, khual hlapi tlawng thei lo i kanmah hlawknak khal a si sawn i, tin kan in a caan pek thei lungawinak ngaingai si. Cun ah cun tui a kom duh tete tla nan um le nan kom thei, tawh a cam hrih ding ziangmaw zat lai. Kan zaten Thlarau Thianghlim sawm in kan rawngbawltu, Thuthangṭha simtu Reverend Doctor sawm in, Thawng Hlei Vum sawm in za kan beng cio pei. A hmaisa bik ah Pathian hmin sunglawi seh. Pathian ih siahhlawh ah santlai lo bik le a tlawm bik minung hitawk ah in thlentir ih ka thinlung te ka suangtuahmi le voikhat te tal caan nei sehla tiah ka ruatmi karlak hmuahhmuah sunglawi hleice ka ruatmi tuini ah hitawk ih rawngbawlpi Pastor Saya Hre siseh, hitawk kawhhran member le committee pawl ih duhsaknak in caan ka phu lo, caan in pe ih tuini ah nan hmai le Pathian hmai ah din theinak ka co hi ka lungawi tuk. Ka lungawi ti mai in a tawk lo nain ka ih sim ka thiam lo le sim ding caan a rei pangah in ra ngaithiam in ka lungawinak ka hrih a si. Cuih nan lungawinak ka hrih ah kan ṭawm aw tlang ti thei in nan nun ciar ah Pathian lo kaihruai sin seh. Cuih tlunah ka thinlung hitawk ka ra thlen ah hin khur dang lei zong maw, huphur ti si lo in kei hi caan duh am ka si ruangah ka thinlung tein ka ruat aw ih. Asinain hitawk ka ra thlen ihsin Pathian kan thangṭhat le kan sunlawi thangṭhatnak hla kan sak ihsin Pathian hin ka thinlung nunah hlaruaitu pawl Pathian a mi hmanmi hmangtlang hitawk ih Pathian thu kan ngaitlannak sin ka thinlung ah tampi simsalnak le thazaang in pe ih, cun ah thlarau hruaimi fale pawl umkhawmnak le thangṭhatnak hla kan saknak, rawl kan itlangnak, thu kan hlawm awk tlangnak ah hin Khrih ih hmel eng a lang ih khop a theih lo timi hi hmuh tikah kei hi emotional nei tak ka si ih, hlasak men khal in mitthli tla paih ka si, ka aw lamah cun zianghman si lo nain hla sak le thangṭhatnak hla sak le hi vek a si hin hnuk ulh ol zet ka si. Cuvekin hitawk thangṭhatnak hla kan sak zin Pathian Khrih in tlennak le duhdawtnak kan sak tikah ka thinlung tampi i ṭhangphawk ih cuvek minung ka si. Asinain ziangtik caan ah ka mitthli a hul ti len cu ṭingṭang in tumtir in hla in saktir uh le cu ka mitthli hul vuarvi ding. Cuvek pawl ka si. Cuvekin talent Pathian in pekmi hmuahhmuah ka siar tikah ka cakmi bik le ka duh bikmi awrawl ih Pathian thangṭhat thei le ṭingṭang tum thiam ih hivek hi ka ra duh zet ih asinain cuvek dinhmun in ka si lo tikah hihi Pathian rong ka bawlnak ding tui dinhmun ih ka tlin lo ka len rawngbawltu dinhmun ih ka pek awknak ding ih ka hrehmi bik pek awknak a si. Cumi ah hin David ih nun ah, "Bawipa, na hnen ihsin tlansuaknak khui ah so a um ding? A sang bik tlang par ah tlan in na hnen ihsin tlan hlo tum khal seh, nang khinah na um. A thuk bik tipi hnuai ah um ding khal seh, nang na um. A thim bik lungpuk kuar khrum vek ah relh khal sehla nang na um," a ti. Pathian rongbawl dingah ka tling lonak, ka tlin lonak ka hmuh awk ah hin rongbawltu hmuahhmuah ih ṭulmi bik Pathian thu ih a hmanmi lawng si loin ṭulmi pakhat ih ka hmuhmi hi kawhhran member le a hleice in mission hnaṭuannak ding le Khristian hrih lo, Pathian thei hrih lo ram ih rongbawlnak ding ih member te pawl kaihhruainak ih ṭul bikmi pakhat cu Pathian thu lawng hi si loin thangṭhatnak hla le member te pawl Pathian thu an theihnak thangṭhatnak hla thawi kaihhruai ding hi, himi hi a ṭul bikmi si. Cumi ah hin kei hin talent ka nei lo ti, ziangtin so Pathian hnenah teh rongbawl in um sehla ka member te pawl zianghman thei lo lak ih ka fehnak hmun ah hla hi ka hruai thei ding, ṭingṭang in teh ziangtin so ka hruai thei ding ti ka ruat tikah rongbawl hi ka hreh. Ka el tam zet, asinain Pathian in el thei lo in i ko ih tuini ah hitawk tiangah nanmai hmaiah tling lo zet cing ih ka din theinak si. Cucu ka lungawinak le tuini i thangṭhatnak hla kan sakmi hin kan, ziangha Kawlram hmanah Rengkun i um men si loin Tahan lam Kalaymyo ka um boruak in ka ngai, ka thin, ka um dan a hlum, cun tha in pe ti kha ka rinrel non leh duh a si cu. Cuvek ka dinhmun a si takah rawngbawl dinhmun i ka hrang i har bik, awrawl le ṭingṭang le zai kan thiam lo hmanah, mipi hruai thei dinhmun i khuasat hi rawngbawltu hrang a ṭul bik. Cun ah hin Saya Hre malsawm a donmi pakhat ka hmuhmi cu pastor a rawngbawlpi na Saya Isaac si ko ti aw. Hla hruai thei le Pathian hi vek i music lam talent neimi rawngbawlpi a nei hi ka thinlung te hin ka lungawipi ti mai si loin kan nun taktak in ka lungawipi ti kha ka run rel duh i, himi hi ka thinlung saduhthah bik, rawngbawltu dinhmun ah, hruaitu dinhmun ah hi vek um thei hi, ziangha ka lungawipi tuk ti kha ka run rel leh duh. Cu lungawinak lampang cu khatin kan ret hrih kei. Ka rawngbawlnak hmaisa lam le innsang dinhmun malte run lo sim ve sehla, tui rualva kan sinak le ka hmin le tui kohhran ka sinak kha cu tu ah in run sim i, kei hi Thawng Hlei Vum ti cu si, Cekan suak ka si i, mitui kan run lut hlan te ah pastor pa in Cekan mi ahcun mi ṭha na si kei cu in ti, ka vun ziangha ṭong duh san ti ka ruat i, cuti maw ka ti, ka vun ruat sal, ka thinlung lang bik cu Cekan mi ti ah hin min ziangtin han thei, Cekan mi, misual, mi thathmang, misual bik khua ti an ra theihmi kha ka duk tin, ziangruangah mi ṭha na si ding ti, mi ṭha bik na si ding Cekan mi ahcun hi in run ti kha ka thinlung ah ka vun ruat i, Cekan kan um dan le ziangtin ha mi an theih ti kha misual, mi ṭhalo, mi thahhmang ti, timi khua a rak si dah. Asinain Baibal ah khan kan hmuh leh tikah sualnak a punnak piangah Pathian zaangfahnak a pung a ti ruangah cumi zaangfahnak cotu khua an si, Pathian hmin thangṭhat sin um seh. Cumi kha si dah, Cekan tuihlan i kan nauhak lai kum 9, kum 10, kum 12 kan ti lai cu, tui pastor pa i timi kha amah khal cu a cing ban lo ding i, a tual len lai, nauhak lai si ve ding i. Colhni tinte hin cun ziangha kan thuduh sam ti len, zo ha sual le ke, zo ha tuahmawh le ke, zo si kan ti, zanlam hin cun nauhak kum 10, 12, 13 rual kha kan vak i khuasung zin ah hin sual aw le zo ha ti aw ding um ti kha vek rori khi si mai. Cuvek kha a ra si a dik. Cuvek dinhmun kan si nain Pathian i ṭhangphawknak 79, 75 voikhat a um i, paruk ah voikhat a um i, 76 khatawk i si, kum 15 hrawngte ka ti i si, Pathian hnen, Pathian i kawhnak ka donnak kum a si. Cumi i ka thlarau i ka nu cu Sayamah Vanleithluai le Sayamah Lalrem hi an si. Anmah pahnih rawngbawlnak in hleicen tu Sayamah Vanleithluai hi ka hmin khal in Thawng Hlei Vum ti voikhat hman ka nu le ka pa i a caan ah an thinheng caan ah ka nu in Thawng Hlei Vum ti in ko hman ah hin ka thlarau lam i nu, Sayamah Vanleithluai in voikhat hman in ko lo. Ka nu in kawhnak aw te, Vum te timi, Vum, tuini tiang fale ka fa nupi neih an cu, cumi tiang khal ah ka hmin in ko, Vum te tiin in ko lai. Cucu ka thlarau nu sinak diktak a si, keimah khal in nu dinhmun in ka hmu i, cuvek i si, rathar ka si tikah cu Cekan cu 76 hnu khal ah zianglo kan ṭha thei hrih cuang lo. Asinain mitthli nu le pa thla ra camtu pawl le zarah 84 ihsin ṭhangphawknak kha rung suak vivo tikah 81 ihsin a hung suak i khatin Cekan cu tuini ah rawngbawltu tling lo lakah, khuasual timi lakah evangelist le pastor ṭuan timi tla hi an hung suak vivo tikah hin, cumi lak i a tling lo tla le santlai lo bik ka si ding i, a keimah tiangmang in awrawl le zianghman nei lo sihmanseh Pathian hi tivek hi a rawngbawl i, in kawhsawhnak san tla si tiin ka ruat aw. Cucu khua dinhmun i ka dinhmun mun rel sisehla, kei hi innsang nei ka si i, innsang nei khal tlaipi hnu i innsang nei ka si, Philippine 1991 kum September ah Philippine ka thleng i, cumi short course timi diploma ka kai hnuah, Bible tawng ka kai peh le i, cutawk ihsin 93 ah Kawlram ka hung tlung i Pathian in kawppi, ka hnak ruh hlomi kha in pe i, cunah 93 ah nupi ka nei. Culen tu hi fate pali nei, innsang nei ih um kan si, fapa pali te kan nei ih Pathian in nikum kum 2019 September ni 8 tiangah Pathian in sungkim tein in umpi a si nain, cumi ka fale pali lakah kan upa bik dottu Joshua Khrih Lian ti kan kawhmi kum 23 ṭekitu final a si ih cucu a nu ih rongbawl bawmtu bik Mucu kan neih tak ih zarah kan mawtaw mawngtu bik pick up tuahtu bik kha si. Zing Mucu hmuak le khati va feh a ra tlung, rawl an ei, an it ṭheh hnu ih sun cawl ih khati in tansan kha si. Natnak zianghman um lo. Cumi kha 2019 September ni 9 ni ah a si. Cucu kan innsungsang ih dinhmun ah fale te thu ah, fale te thu rel ah hin panga kan si, fale pathum ka nei ti hi ka kaa suak thei hrih lo. Ka fa in tansan nain unau li te kan nei ti hi ka kaa ah hin a nung ringring lai ka ti pei cu. Cutiin unau li te an si ih nikum September ni 9 ah khan ka fapa upa bik dottu cun in tansan. Anih hi thuthang ṭha sim theimi le khavek pawl a si lo ih, ṭingṭang le keyboard a thiam sunte ah khimi kan ṭul caan ah hla in hruaipitu a si ih, a thupi bik anih in rongbawl in bawmnak cu ziang si ti len, khimi church planting kan tuah tikah Kawl lakah a si kannih hi. Kawl lak ih rongbawl kan si ih, Buddhist lak ih rongbawl kan si. Ka ṭekitu kai lai, ka ngaih lo bik, ka huat bik Kawl ṭong. Ka ṭong nawn lo ding ti Mizoram ka tlan hlo hnu, Pathian ih in kawh salmi ka si ih. Saya Hre le tla kan tong hai ding, Aizawl ah kan tong khawm thluh ih, Saya Nili Lian le pawl, U Tluang Lian le pawl, ke ṭekitu kha tawk kaimi hmuahhmuah kan tong khawm ih, paralṭha si dingin in sawm nain kei ka ṭih a hrut ih, cunah kha CNF ih paralṭha si ding kha cu ka ra ngam lo ih, ka thinlung ah hin Kawlram ah khati ṭekitu kan a zik hin ṭheh hnu ih kan tlan hnuah Kawl ṭong ka ṭong nawn lo ding timi bitterness maw? Kawl ih rualpi kan biak khal ih nga ba pio hman ma ti in ti ṭheumi kha ka thin na tuk ṭekitu ka kai tiangah. Cunah Kawlram ih um hi ka tum lo, Kawl ṭong ih thusim khal hi ka tum lo. Cumi ka thinlung ih vision tum bik cu khuitawk ka si ti le Bible tlawng ka kai ding ih ka fehnak ding cu Tuluk a si lo le Bhutan ah Buddhist Pathian theih lonak ram ah ka lu ka phum ding tiin ka rak ap aw. Cumi ka pawl sawmmi he kawhhran upa David pa, Pu Sai hi ka ra sawm tumi Bible tlawng kai dingah Mizoram ah kum khat lai kan ra um tlang. Asinain cumi kan um lai fangah kan tlawngta pawl, tlawng leilai um ka si ih subcontract ka ṭuan ih cumi kan ṭuan ih lei kan lei lai ah tlawng saya kan ṭuan ih cun a tawi zawng rel sehla khami kan tlawngta pawl crusade an tuah ih kan fehter thluh lai ah khan thla kan cam ih a ni neta bik ah ka duh lomi bik Kawl ṭong ih thusim ding le Kawlram tlun ding ka duh lomi kha Pathian cutawk ah Pentecostal style deuh ih kan rel si len cu Thlarau Thianghlim in Pathian ih run sim tiin kan ti ke. Ka thlacamnak a si khan himi pawl, kan fale pawl hi nangmah rundamnak thei ding rori ti kha kan tlawngta pawl kha minung 22 an si. Cumi rundamnak ngah ding rori hi thla kan cam ih cumi ah ka thlacammi ah ziang si a rung lang ti len cu ka vision feh thei ding kha thla ka cam lei. Asinain cutawk rung langmi cu ziang si ti len na umnak na rammi pawl khi zohhnik timi kha cuvekin thinlung in run theiter tikah Pathian hmaiah ka surrender. Kawl ṭong ṭong nawn lo ding timi ka duh lomi bik kha ṭong sal dingah Pathian cutawk ih thlacamnak si khan ni neta bik ah in theiter tikah Pathian hmaiah khan ka duh lo. Jakob le vantirhkoh an sual aw ti vek kha si. Ka thlacam khalah amen ka tuah thei lo. Bawipa, hmun dang Kawlram si hlah seh ti thla ka cam thotho. Cumi karlak ah el theih loin ka thinlung sungah kha khimi struggle taktak in khatin ka um tikah, cukhan Pathian hmaiah khan mitthli thawn ka um tikah, tlun sal ṭul timi kha Kawlram ah ti kha. Cucu, "I bare my heart for Myanmar." Khami dinhmun ah Pathian i theihter tikah, 91 i rongbawl in Philippine, sorry, Bible tlawngkai in Philippine ka feh i, 2003 ah kan hung tlung, fale te pathum thawn, Kawlram kan thlen hnuah fa pakhat kan nei bet i, unau li te kan, an si mipa hlir, cucu an si. Ka tui, kan fa upa bik dot tui in tansan hnu in upa bik hi anih hi kan khawm awk tinten, hlahruaitu le keyboard in tumsaktu a si i, Kan nauta bik tu kum 11 a si. Cumi hin a ṭulṭul, hla hruaitu kan neih lo caan ah hin amah hi hla in hruaitu si kan nau. Kum 7 a ti sin hla in hruai i a ul a si. Mi ba me kan nei, mi ba me kan nei khal Nakir Mungdain 2008 khami ruang a si khan, mi ba me ka thinlung ah hin farah rethei te pawl hi tiin thla ka ra cammi Pathian minung 10 enkawl dingin in rak pe i, asinain sponsor kan rak nei lo. Cule ka tumtahmi cu church planting Kawl lak kan ti tikah himi kha a hmaisa bik ke kan kar theinak ding tiah cuvek i kan rak tuah. Cule mucu kan din, mucu kan din ihsin Kawl hi ziangtin ha reach, outreach kan tuah thei ding timi relationship build up tuah thei ding i lam ṭha bik cu mucu din tlawng education kha. Ziang ruangah an fale pawl hrang i saya, sayamah kan si le nu le pa in kom thei ding, kan beuh thei ding ti kha, khami kha ka thinlung i tum si ruangah kan nupa in thla kan cam i cutin rongbawl, 2008 in Kawl lakah rongbawl in kan thok. Cumi hlan cu kohhran kan um vekin Bible tlawng ah 2003 ihsin khati Bible tlawng i ṭuan i vice principal i hnaṭuan bawm ka si. Bethany Dhamma Ṭakitu ti si i Bukung ah kan um i cumi cing khan church planting i hnaṭuan Kawl lakah Kawl ṭong hi har tuk ka hrangah upat hnu i ṭong an si ta, tuni tiangah kan ṭong tla Kawl a tan a pi lo, harsa cung in rongbawl kan si. Cumi ah hin ka member te hi inn sarih riat te an si. Mi ka rongbawlpi pawl cu neinung le lian le kohhran tumpi enkawl thei dinhmun an hung um tikah, kei ka member pawl dinhmun ka zoh ve tikah, mah i bawm ṭul hlir dinhmun khi an si tikah, cumi lakah rong ka bawl i, tu hi, himi kan boruak dinhmun karlak tla hi kan nu hin a ra zoh enkawl i, kan dung ei ding bar ding an tlasam an harsa ti kha in run sim tikah, kan neihsun tein bufai ra lei awla khatin ra pe phawt aw ti kan ti. Bufai dip li a lei khati khan, le an bazar kainak a 5000, 10000 te maw, envelope te thawn khatin ra pe phawt awla, kan ei ding cu Pathian in pe leh ding kan ti. Cuvek lak i rongbawl kan si. Cumi kha ka run lo share duh i, cucu fate tu cu unau thum te an si i, culen kan nu cu cuti mucu rongbawlnak i ṭawan khan a si, kohhran dinhmun ah cun cu pastor nupi a si ti kha, cucu ka run rel thei tawk sehla rongbawlnak ah. Tu cu kan thu lamah kan feh kei. Kan thu kan rel phah i si khan rongbawl kan pek awknak lam tla forhawknak ah kan hmang kei. Tuini kan relmi, ka sim duhmi cu tui hla in hruaitu Pastor Isaac in hruai vekin kan Bible responsive reading, Bible kan siarmi kha Mathai tin kan thei tlang mai ding ka zum, Mizo ṭong tin ruat siang lo kan mai. Mathai bung 10 cang 26 si 30 le khami pahnih tiang kha si. Cumi kha ka thlannak san cu tui kan boruak March thla i si tui ni tiang ah maw? Tui himi COVID-19 ruangah siseh, a phunphun i tui ka leilung tlun teh tonmi thil hi lungawi lam le thinnom lam hna in khi thin durdupnak le helkamnak le ṭhukṭhunnak hlir dinhmun ah tu hi kan um i, cumi thawi pehpar aw le mission lam le rongbawl hna thawi pehpar aw thaw khalin sim ka duh i, a hmaisa bik ah kan thinlung ruat awknak dingah tui himi natnak dinhmun le kan teh tonmi pawl i si hin, unau nang le kei le kan ruat awk tikah ziangha kan ṭihmi timi kha vun ruat ta sal sehla, ziangha kan nun i kan ṭihmi, cumi ah hin ṭihmi ti vun ti tikah kan ṭihmi cu ziang si le kan ṭih lo dingmi khi kan ṭih sawn i ṭih dingmi khi kan ṭih lo. Cumi kha malten thutlang hmaisa bik ah ka run ti. Ṭih dingmi kan ṭih lo timi ah khan ṭih ding sawn kha ka run relnak, a thupi pahnihnak ah ka run rel ding. Ṭih lo dingmi sawn hi kan rak ṭih mi tampi a um. Cumi kan ṭihmi, ṭih lo dingmi kan ṭihmi ah ziang si ti len ka ruat ta sal i ziangha kan ṭih bik ti len cu minung kan taksa in tuam aw thei le in that thei maw? Himi hi kan ṭih tiin ka ruat i. Culen kan pastor pakhat in ziatin a rel ti len, kei ka ṭihmi bik cu thil dang ziang khal ka ṭih lo ti, ka ṭihmi thil pathum a um an ti, zianghan. Pakhatnak ah ṭihmi pathum la ka nupi a ti. Nupi pawl kan lo duhdawt tuk maw? Pasal in ka nupi a ti. A pahnihnak ah ka pu le a ti. A pathumnak ah kohhran a ti. A ti thiam nasa ka ti. Ziang ruangah so nupi, Nupi mawi te nei, cucu ka nupi ka ti thinheng cun ka nupi, rawl i le ziang khal a thaw nawn lo, rawl hmeh ṭha khal i ding um nawn lo ti. Culen cun te ti khan an ti, in tlansan kei ti ka phang a ti. A pahnihnak te ziang so na ṭih in ti, ka pu ti, ziangah so pu le. Ka nupi thinheng pu le hnen a tlan pang pu le an lungkimpi ahcun ka nupi in lonsak ding si a ti. Cunah ka ṭih a ti. A pathumnak le cu kohhran a ti. Kohhran thu lo in ka um kei, kohhran i duh lomi thil ka ti kei, thil pakhat khat ka ti sual len cu ti kha ti, ziang ruangah ka pastor sinah in ban ding a ti. Cucu ka ruat sal tikah khan, ziangah si ti len ka lungawipi mi cu si. Kan ṭihmi, kan timi khi ziang ruangah Bible thlunghlun ahcun fear of God, ṭih ti khan maw, Pathian ṭihzah uh, ṭih uh ti si. Khami ṭihmi kha thlungthar kan zoh lam ahcun ziang si ti le duhdawtnak ruangah si. Duhdawtnak. Ziang lo, doctorate kan kai lai, kan professor pa in, OT i fear of God timi, ṭih timi kha, Pathian ṭih uh, ṭihzah timi kha, NT su rong kan rel si le ziang ti so kan ti ding ti le, Pathian kha duhdawt ti. Pathian pakhatnak rel ti duhdawt. Ziang ruangah, ṭih timi cun, uico keu ṭih i ṭih khi si loin, khami ṭih timi kha ziang si ti len, an duh lomi ti kha ka ti pang kei, keimah ruangah an riah sa pang kei timi, khami thinlung put kha si. Cumi a runnak kha khuitawk in a ra ti duhdawt. Cuvekin, thlungthar ahcun Pathian, na Pathian kha duhdaw aw ti kha si tikah, Pathian duhdawt taktak cun a duh lomi ti hi phan ummi. Ziang ruangah, Pathian duh lomi ti i kan tuah sual le, kan ṭong sual le, kan cam awk sual maw, thil kan ti sual pakhat khat cun siatnak a thleng. Curuangah na duhdawt taktak si len, a huatmi kha na huat ve ṭul, a duh lomi kha na duh lo ve ṭul. Curuangah khai duhdawtnak khan ka duhdawt ding ruangah a duh lomi thil hi ka ti pang kei timi phannak kha si, ṭihnak ti khan voikhat ah in sim dai. Cuvekin kan rualpa pastor khat cu cucu a si ko ding tiin ka ruat. Tuini ah khami ṭih ding kan ruatmi ah khan ṭih lo dingmi kan ṭihmi a tlangpi thu ah ziang si ti len cu kan taksa in tuahmawh theitu, in siatsuah theitu kha kan rak ṭih ṭheu i, kei ka ṭihmi le cu ziang si cu thih cu ka ṭih ko, nan ṭih ve ding ka zum. Tui himi nat dinhmun rung thleng tla hi kha distance kan to thluh maw? Hi cu ziang ruangah ti len cumi ṭih lawng si loin cozah i comment mi a si. Kha dangdang nan tin karhlan nan to ding ti ruah thu kan awinak si tiin ka ruat. Asinain himi kan ziangmaw cin ah ṭihnak kan nei ding. Kan ṭih thei dingmi cu sahrang si, minung i thah awk theinak le ti nat thei awknak, natsia i si, tehton i khami nat tuar le cancer seh, cuvek phunphun khami kha ṭih, kan ṭih ding, kan ṭihmi i ummi, kei khal cuvek thotho ka si. Asinain Bible in ziangtin ha in ti, tui kan siarmi ah, na taksa lawng lo that thei kha ṭih hlah ti kha si. So kan i ṭihmi cu taksa in that thei le in tuahmawh thei kha kan ṭih. Asinain Bible cun na taksa siatsuah thei kha ṭih hlah a ti. Asinain ṭih dingmi cu khuitawk ah um ti a hnuai ah khan a run rel le tikah na taksa le thlarau thiang, na thlarau lo that theitu sawn kha ṭih ding a ti. Cumi kha kan run rel leh ding. Cuti si ahcun kan thupi pakhatnak hi, sorry, kan thupi rel lang ka duhmi bik cu ziang a si ti len, ṭih lo dingmi kha kan ṭih theimi sin, ṭih nawn lo i kan um i kan ṭih dingmi sawn kha ṭih tak, ṭih kan thiam theinak ding ahcun kan thupi ka duhmi cu Pathian sawn ṭih ding timi kha ka run thlang duh. Pathian sawn ṭih ding. Kan ṭih dingmi cu Pathian sawn a si ti kha. A pakhatnak ah, cuti si ahcun a pakhatnak ka rel duhmi cu ṭih lo dingmi timi ah khan ziang si ti len taksa that thei kha ṭih lo ding. Ziang ruangah kan ṭih lo ding? Bung 10 cang 26 si kan vun hmuh si len cu khatawk ah ziang ruangah a run rel ti, Thuthang ṭha ruangah. Taksa that theitu men hi ṭih lo ding, Thuthang ṭha ruangah. Khrih i dungthluntu pawl, kawhhran hmaisa pawl, an nun an pek awknak le an rawngbawlnak kha zoh sal uh. Ziang ruangah so khatluk ṭih an ṭih lo? Ziang ruangah so? A hmaisa bik ahcun amah Pathian an nunnak rundamtu, Pathian zaangfahnak rundamnak an ngah ruangah ngah khan, cui nunnak an ngahmi si khan, an hrang, Pathian hrangin nun ti cu, an Khrih hrangah keimah lawng ka nung ding ti si lo, midang a thei hrih lotu nun an ngah theinak ding a ti kha, an thinlung tum bik. Cucu hi kawhhran khal i mission nan rawngbawlnak maw, khami kha si. Tui pastor pai thlacammi a run rotmi ah khan ka diriam tuk. Tuikum 2020 ah hin thlarau hlo pakhat pahnih te tal member pakhat ciar in kai thei ding thla kan cam ding timi kha ka thinlung ah ka diriam tuk. Cuvekin keimah lawng si loin ka hrang, keimah ihsin mi pakhat rundam an ngah theinak ding ti kha, cumi kha an thinlung tum bik si, dungthluntu pawl. Cumi ah khan Thuthang ṭha ruangah hin ṭihnak zianghman um lo ding mi hrang ih Jesuh ih ṭongkam si, tui kan siarmi, tui zing ih kan Bible siarmi le kan thupi duhmi. Thuthang ṭha ruangah ṭih lo ding ti kha in ziang ruangah ti len. Tui ka lo simmi thuthup khal hi puan suah le si ding. Cun mi theih lo ih ka lo simmi kha mitin theih ah nan puang ding. Khrih duh, Jesuh ih a dungthluntu pawl a forhnak ṭongkam si tikah Thuthang ṭha ruangah kan taksa in siatsuah thei, kan nunnak in ti siatsuah thei khal hi ṭih lo ding ih a forhnak a si. Cumi ah taksa siatsuah thei ṭih lo ding timi ah cumi kha ziang si ti, Thuthang ṭha ruangah ṭih lo ding a si. Cumi ih Thuthang ṭha ruang ih ṭih lo dingmi in pek, Khrih ih a timi ah khan kanmah Thuthang ṭha ruang ih si ṭih lo dingmi ti ah khan ziangtin saw ti len cu, John bung 16 cang 33 ah khan cun, hi keimah ruangah, ka Thuthang ṭha nan sim ruangah harsatnak le dodalnak le cun elteihnak pawl nan tong ding. Cun a lehlam ih a relmi tui Matthai bung 10 cang 15 ih si a run relmi ah cun, cinghne koham lak ih thlahmi vek nan si a ti. Ṭih ton theinak maw, ṭhih theitu, elteihtu khami hmuahhmuah um thei ding. Cumi lak khalah khan ṭih hlah uh ti a tinak si tikah taksa siatsuah thei kha a thupi bik. Thuthang ṭha nan puannak ruangah hin cumi zianghman kha vek kha ṭih hlah, Thuthang ṭha ruangah dinpi uh. Culen kan siarmi neta bik tui Matthai bung 10 cang 32 ah kha keimah i phatsantu cu van khalah phatsan a si ding. Cumi kha ziangah ti, Thuthang ṭha ruang ih Khrih Pathian kan phatsan a si le amah kha phatsan a si ding timi khami ruangah. Cu ruangah Thuthang ṭha ruangah hin si kan ra, ziangah ṭih lo, kan taksa in that thei khal hi ṭih dingmi kan neihmi, kan ṭihmi khal hi ṭih lo ding ih ralṭha tak ih kan dinpi Thuthang ṭha ruangah. Cumi ah khan ziangtin saw Jesuh in a timi cu nan va feh ding a ti. Nan va feh ding, thu nan sim, Thuthang ṭha nan sim ding, a lo dongsongtu pawl thu nan sim ding ih, a lo dotu le a lo Kawl ṭong ih ekhantu, a lo mikhual ṭha lotu le lo titu pawl inn ah cun caam loin nan suak zongah nan ke tla thing uh la ti. Ti duhmi cu Jesuh in khatin feh mai uh a ti. Cun ah hin cumi thuhla ah ziang si ti len, Thuthang ṭha thinlung ih duh lo belbel a hnawltu hnenah cun sim hrih lo ti thawi bang aw si. Tlansan uh. A Jesuh khal kha thih a ṭih cu si lo nain thih cu lo ih thih hi a duh ve ce lo. Kanmah lawng si hlah kho aw. Kei tla hi ka tlangval lai cun thih ka ṭih lo nasa. Rawngbawl ih 86 kum ramthim ram Paletwa ka feh ah ka nu le hnenah, ka nu le cu an ṭap zek deuh thawi. Ka nu, Pathian rem ti le kan hmuh aw le ding. Rem a ti lo si len cu vancung ah ka lo hngak ding ka ti. Cumi 86 kum ih ra feh kha ka si. Malaria le typhoid in thi zik tein ka nai. Lang in in zawn rero. Cumi dinhmun si thih ka ṭih lo. Asinain tu ahcun ka ṭih le. Ziangah ka ṭih? Nupi fate kan neih hnuah kan ṭih hrut deuh deuh. Cuvek tla kan men thei maw? Nupi fate kan vun neih hnuah khan ka tlangval lai ahcun thih ka ṭih lo nasa rong. Nupi fate kan vun neih hnuah kan ṭih hrut lala zik ṭheu. Asinain ziangah khami kha ṭih dang si loin mawhphurh kan neihmi kha Pathian ih missionary hna in pekmi innsang ah kawhhran kan tunmernak dingah, innsang tunmernak dingah a cu hrih lo. Paul in Philippi bung 4, sorry, Philippi cakuatnak ih Paul ih a timi ah, cakuat pakhatnak bung 1 cang 21 ah khan nun cu Khrih hrang si, thih cu miat hlawk a ti. Khami ah khan tu kei dinhmun tla hi ka thih a ṭha ding maw, ka nun a ṭha ding ti khal hi ka ol ka song a ti. Asinain ka nun a si len cu midang hrangah hlawknak an hmuh ding ruangah Pathian ih remti si len cu ka nun hi nan hrangah hlawk ti khan kawhhran hnenah ca kuat. Cumi cu tui kan hmu te, nupi fate kan nei kan ṭih timi khal kha kan nun ih ruang ih nupi fate le kawhhran pawl Pathian thu ih an hung phuisui ding le an rinnak hnget ding kha a hleice in innsang fate le innsang pawl parah mawhphurh latu nu le pa kan si tikah cumi hna kan ṭheh hrih lo. Cumi ruangah tla khan a ra si ke maw tiin ka ruat aw. Cu ziang kha si le in ngaithiam po si kha cu nupi neih hnu i thih ṭih maw? Asinain tui cu vekin kan ṭih hmanah Pathian thu cun ṭih lo ding, nan taksa that thei. Ziang ruangah si ti len hitawkah tehkhinnak in a run ngan. Sunṭam a run ti. Sunṭam hman khi Pathian thu loin sunṭam khi pahnih khi piasen pakhat ten pahnih nan lei thei. A cumi piasen te kan nih tu hlan i a zik hin hlan i tamat ti vek maw man neih lai ah nga pia khal man a nei, nga pia tlun i piasen pakhat khi cu tluk kha si, piasen pakhat in sunṭam pahnih lei thei. Cumi hman khi Pathian thu loin van i an zammi khi a tlak, an tla that dah lo. Pathian siannak tel loin sunṭam pakhat hman a tla that dah lo ti. Kan nunnak kha ziang ruangah Thuthang ṭha ruangah kan ṭih lo ding, kan sim le kan puan le kan fehnak le kan dinpinak innsang mission hna kan ṭuannak, kohhran ah a hrang hna kan ṭuannak ah Pathian thu loin kan nunnak kha zohman in dai thei lo, coronavirus khal in in tep in in neh thei lo. Pathian siannak lawngah si kan ton ding. Cumi ah khan Pathian siannak tel hnu hnu ah ṭih ding a si nawn lo. Khami ah kha si ka rel duhmi. Sunṭam hman kha a ti. Sunṭam hi thawiawknak khal an hmang dah lo. Ziang ruangah thawiawknak i a te bik an hmanmi cu laileng le thuro si. Cuvek khal i thawiawknak i a te bik rannung khal i siar tlak lo te rannung hman sisehla Pathian in amai thu loin van i zuang lai rawl lo le tihal le rilrawng in seh, natsian seh a tla that dah lo a ti. Nannih sinsin cu ti kha a run ngan kha maw? Nannih sinsin timi ṭongkam umdan kha ziang si ti le, sunṭam a te bik miaumau hman siannak tel lo a tla that lo timi cu Pathian in ziang ha a sunṭam kha a ngai thupi tinak si lo, a si tinak maw si, a si lo. Nunnak. Nunnak timi a te bik rannung par khalah Pathian in siannak tel loin thihtir rilrawng tihal um a siang lo tinak ai si cu. Cunah kannih a fale pawl lungphang deuh le ṭhukṭhun deuh kan um ringring tla hi ziangha kan ṭihnak hin ziangha in thlen ti len lungawi lam in thlen thei lo, ṭhukṭhunnak, thin hnangam lonak, thin durdumnak, thin tawinak, a phunphun ṭhat lam hna ah in ṭhat lonak lam in thlen. Hnangam lonak in thlen. Curuangah Pathian in nunnak a te bik rannung hman kha a ngaihsak. Cuti si ahcun nannih sinsin cu timi kha ziang si ti. Nannih sinsin timi cu sunṭam le minung kha in run tehkhinnak ah nannih sinsin timi khan Pathian in kannih minung hi ziang ruangah so sinsin timi ṭongkam in ngaisang hleice kan nun hi Pathian i a bangpi i tuahmi kan si tikah a lak men i amai thu i tel lo i thil kan teh ton ding hi pakhat hman in siang lo ti thawi bang aw si. Kan hi in ngaihlu, in upat maw, rannung hna ai kha mi sunglawi kan si. Curuangah nan samphang pakhat hrelh loin a lo siar thluh a ti. Cumi kha voikhat khinah Greensboro ah khan ka sim i, ka pu samphang pakhat hman hrelh lo i siar thluh. Cumi cu ziang nan samphang pakhat khal hi a thu loin a tla lo ding ti thawi bang aw si. Nan samphang, kan samphang pakhat khal hi a thu loin a tla lo ding timi kha ka ti. Kan tidai bawl i samtlok te khi ti kha vun ti. A vun ti lok mai ding har nasa. Tidai bawl vek i samtlok te khi a ti a si ngai maw? Asinain hitawk i a rel duhmi kha sunṭam nunnak le nannih sinsin cu nan samphang khal pakhat hrelh lo i siartu Pathian in timi ah khan a Bible ṭongkam cu a lo siar thluh ti ruang samphang pakhat khal a thu lo i tlak lo ding timi cu a run ngan lo. Asinain cumi kha samphang pakhat khal a thu lo in a tla lo ding ti thawi bang aw. Ziang ruangah ti len sunṭam pahnih i nunnak, sunṭam i nunnak kha rannung lak i te bik siar tlak lo si hmanseh Pathian in a ngaihsak. Kannih sinsin cu kan samphang pakhat hman hrelh lo in siartu Pathian in a thu lo in kan samphang pakhat hman khi tlak in siang lo. A tlak hmanah san nei a duhnak thawn a si ding. Pathian duhnak thawi nun le natnak tuar kha siseh, thih hman in va sisehla a sunglawi. Amen. Cumi si kan thinlung i kan timlam awk ding. Hrih, Pathian theitu hrimhrim hi kan nun hi amai hrang kan nung, thil kan timi ziangkim a sunlawinak kan ti. Kan nun zate amai hrang tumtahmi kan nun le kan ke kan karnak ah Pathian ih san nei loin kan nunnak hi ziang khal in siang lo ding. A ṭul ahcun hrem le vuak Paul khal thi zik ko ih vuak a tuar si. A thi a ti an hlon men, asinain an sarsal member pawl in a hung nung. Har tuar le thawi tuar lo ding tinak si hlah khaw. Tuiṭum Rangoon ih kan rawngbawl, kan kohhran si lo nain Khristian rawngbawltu Reverend David lah thuhla nasa tein media an ngan sim zoi. Ka thinlung tein a hrang thlacamsak le a umnak hmun kip ih Pathian a hmannak ding thlacamsak kan ṭul sawn ti kan ka ti. Khristian pawl si ti cu ti in ti e, thil kan teh tawnmi tong lo ding rori khin kan ṭuat aw thluh ih khami kha kan Khristian nun thinlung put kha dik lo kan rimawk ṭul. Ziangruangah nunnom zawng le khimi mah nuam ti aw zawng hlir in Khristian nun le rawngbawl hi thei lo. Cumi kha in langternak. Asinain cuvek lakih kan feh le hi kan taksa in that theitu, na theitu lak khalah kan va si aw sehla. Nannih sinsin cu timi khan sunṭam pakhat hnak ai, sunṭam tampi hnak ai cun nan nunnak kha man a nei ti. Curuangah sunṭam hnak ai man nei ti in ruat tikah nan sampang pakhat, cumi cu khuitawk ah cu Bible ah kan hmuh le sampang pakhat thuhla. Samuel, First Samuel chapter 14, bung 14, cang 45. Jonathan in thuhla mawh a tuah. Asinain a mawh tuahmi kha ziang ruangah Jonathan in sual a tuah si lo. A pa in fale dinhmun thei lo ih a thinlung ih sacrifice pek awknak timi kha a duh tuk ruangah siangpahrang Saul in tuini kan ral do ni ah hin zohman rawl ih hlah seh, rawl ul in ral kan do ding an ti. Ral do ding, thazaang suah ding lai rawl ul cu har zet kho aw. Cumi fangah ral an do ih an neh ih an ral domi an neh kha a cem hrih lo. Ral dang va tong ding um lai. Cumi ah an cau thluh, an ril rawng ih a pa khal len tuihsun ih rawl ul ding ni ral do ding ih zohman thil ih lo ding. Thil a ih cu zo khal si len siatnak thleng a si a ti. Saul ih ṭongmi kha Jonathan khan a rak thei lo. Anih khuai a ril rawng tuk, a ti hal tuk kha, khami kha khuai thlar a hmuh tikah funghreu ten a tok ih a liak. Cumi ruangah khan mawh in an ruat aw. Asinain cumi Jonathan nih cumi in sim uh mawhnak kha thil a hmuh tikah Saul in a rel ih an sim ngam lo. Asinain Jonathan, nangmah le keimah karlak ziang si, ka pa, na thu loin thil ka tuah, khuaitizu ka tok ih ka in a ti. Ka ril rawng tuk. Cumi an ral an ṭheh zo, do lai dingmi si. Cumi kha ka fa maw ti, asinain Israel pawl in ziatin an ti. Hi Jonathan hi tui kan ral do dingmi le kan feh dingmi ah zianghman a parah Pathian mithmuh ah seh, thleng hlah seh. A samphang pakhat khal hi mawhnak kan la lo ding, a ziang khal a cang lo ding, a samphang pakhat khal hi a thlong in a tla lo ding, ti khan an ti. Ziang ruangah a si? Saul khan cun ral donak, pek awknak, mah lam cu si, tui pastor tla in run ti kam. Pek awknak, kanmah lam sacrifice, sacrifice kan ti. Pathian thu kha in duhsak dan, in duh dan kha ruat lo. Kanmah hin decision kan tuah ih, kanmah ih leadership, dictatorship ihsin thil kan tuahmi tla in dik lomi um thei ho ko. A dik tak den khami ral an do ah Israel pawl tla kha an rawl an va ih ve, an ril um. David tla kha ral do lai ah a ril rawng tukin puithiam rawl biakinn ta si kha ih a mawh lo lo. Tham lo. Asinain ral do lai thil a si. Pathian mawh in a ruat lo, a pomsak. Cumi kha tehṭhinnak ah le hnu thlungthar tiang a rung lang. Cuvek si, Jonathan a samphang pakhat hman tla lo ding tiin First Samuel bung 14 cang 45 kan hmu. Cuih tlunah Paul ih Rom ih thawngtlak ih an hruai lai ah khan Dungthluntu bung 22 cang 43 ah khan, 34 deuh ha, khami ah khan ziang ha kan hmuh leh ti si len cu, kan lawng a siat ṭheh ding a ti, a sim zo, kanmah cu kan luat ding a ti. An lawng siat ṭheh, cutin mah an lungphang rawl lo in kan thi ding a ti. Asinain Paul in rawl an rak inmi te kha, himi ei uh nan taksa hrangah, himi kan taksa cahnak ding ei uh. Tuini ah kan lawng siat thluh. Asinain himi lawng siat le ruangah ka biakmi ka Pathian hnenah thla ka cam in theihter zo. Nan samphang pakhat hman hi a hlo lo ding a ti. Cun ah khan samphang pakhat timi hi voi thum lai ṭongnak um. Cumi kha ziang si ti le, Pathian ih fate a theihmi kannih a mi pawl ih a thu ruangah le a rawngbawlnak, a mission le hnaṭuannak le mawhphurh in peknak tinreng a hmin ih a sunlawinak ding ih kan pek awknak, kan fehnak, kan tuahnak ah Pathian thu lo in kan nunnak hi zianghman in in dal thei lo. Israel mi fate pawl, Egypt pawl a thawng a tel in an thi, natsia ruangah Israel mi pakhat hman an thi lo. Pathian sian lonak ridan a tuah. Kannih khal hi kan nunnak hi Pathian in kan nunnak a sunlawinak hman in ṭul lai ruangah thil ziangmaw lo men le lungphan ding si lo. Amah lawng cu cuti ka ti ruangah, Vuman cuti na ti, tiin, coronavirus in natnak maw khivek ih a ummi va cibai le khimi anmah va kaih kua le a dam lomi pawl an kut par ih an cal ih kut va hngat awk ih thla va cam ding ka tinak si lo khaw. Cumi lam zong cu si lo. Asinain Philippine ih rawngbawltu pakhat cun ziang a rawngbawl ih ka thinlung ah New York feh ih thu va sim ve le damlo pawl hnen ih hiti thu va sim ve ka cak viau nan a fehnak len ka thei lo thawn, a fehnak ding ka nei lo thawn ka thinlung ah voikhat i cung nasa. Philippine ih ummi cu rawngbawltu pakhat in ziang a ti ti len. Rawngbawltu ti le mah member pakhat men si. A thinlung ah khan a ṭhawn tuk ih sayawan pawl le nurse pawl kha himi mina nan tuamhlawmnak in an ṭihphannak anmah tla cuvek kai thei si tikah ziangtin a tha pe. Annih hivek an ding in Pathian thu in sim, nan nunnak Pathian in a lo hmang. Ṭih hrimhrim hlah, Pathian a lo humhim ding. Pathian thu in thazaang pek tikah nurse le sayawan pawl in amen. Pathian hmaiah kan nunnak hlan kan um keu. Na thei, thi thei kan si. Asinain Pathian a lo humhim ding. Ti kha Pathian thu thawi tuini ah kan ṭulmi cu kanmah hi Pathian thawi neih ni maw kan ṭul ti kha thu a simi thla camsak tikah a va cibai cuang lo, a va pom cuang lo. Cutin Pathian thu a sim tikah sayawan pawl le nurse pawl in thazaang an ngah, confident an ngah, Pathian in hmang ding. A ṭul lo ahcun hivek lak khalah in hum thei timi kha an thinlung a puang. Cuvek kha ka vun rel duhnak. Cuvek in tuini caan ah khami ralrinnak tluktu um lo ruangah ralrin cu ṭul a si. Kei tu ti tu ah ka rat ah hand sanitizer thawn, gel thawn ka ti aw, cang thei tawk in kut kholh le thianhlim kha ṭul. Kan Lai ṭong ah ralrin tluktu um lo an timi kha a ṭha bik. Kha kha cu kan ti dingmi. Asinain kan ṭihphannak ruang ih si thil, kan ti dingmi Pathian in fialmi ṭhulh phahnak le pelpeng phahnak kan hman si len cu a poi sawn. Cuhnain Pathian thu ih kan dinpinak ah hin samphang pakhat hman hrelh lo in siarsaktu Pathian in vate hman tlak a sian lo zin kan samphang khal a thu tel lo in hloh le siat hi in siang lo. Paul khal in tetti a khan. Cuvekin kannih fale pawl kha kan nunnak Pathian sawn a si ruangah cumi kha in kilvengtu Pathian sawn a si ruangah a si, ṭih a ṭul lo. Amen. Pathian in kilvengtu sinak hi a va sunglawi ve ka ti. Pathian thu ih ka nun lo lai ka ti mai ke. A zik hin pekte 88, September ni 18 ah aa nan teng ih September, October ni 3 ah khualtlawng dingin Lasu feh dingin ka feh ih Mandalay sin ni 4 ni kan pok ih Mimiu kan lut zongah ralkap pawl in ambush. Cumi laifang cu bawng tlon hruh leng ka hmang. Culen ka sam tla hi ra tawi lem lo men thei. Tarmit ni thli in zap ruangah nika miat hman ka ra bun bet. Ka kor tlunah cangai khor kor kan ti maw? Khami korte ka hruh bawm i sau thawn kan to ṭhil ṭhil. In hmu ih si khan tlawng ta tlan si ding ti kha cu in thei, in ring cu si ko. Meithal rori in tin ih ka hrangah nunnak ding lamzin um lo. Cumi seh vel ih an kaihmi hmuahhmuah hi a nung rei cu bawr ah, pawt ah an suai ih, an suainak hi an hman khop ah an that hnga. Tlawngta pawl kha cumi seh vel lai ah October thla thok si. Cun ah khan ka ra feh ve ih ka minung lam cun him dingah ka ruat lo. Asinain Pathian in tui hi vek ih ding ding in ra ruat ruangah a sawn. Pathian in kan nunnak hi san tel loin khavek lak khalah in siang lo. Ka sam pakhat pakhat hman in phawi lo, in thawi lo. Cumi samphang pakhat hman hi tla lo ding timi kha ka taksa a te bik, samphang timi cu kan taksa ih te bik, zianghman kan ngai lo. Kan te dai bawl ih 10, 20 lai a tlok khal ih kan theih tham lomi si nain Pathian thu lo cun kha khal kha a thu lo ih thil cang dingmi kha a siang lo ti thawi bang aw. Cumi kha si kan hnangamnak ding sawn. Cucu khami ka ton kha meithal in ka bek pawl in suah thluh. An kei sungah in hruai. Ṭong ding ka nei lo. Bawipa, tu na thu si len cu ka thi ko pei. Asinain ka nun na duh len cu nangmai kut si, ka ti. Cu vial lawng si ka thlacammi. I luatter aw ka ti cuang lo, nangmai thu seh, ka ti. Cucu i hruaitu Falam mi, Laimi, cumi unu kha kan nei. Cumi ka thlunsan kha si, cumi in sayapa a si ko, anih hi tlawngkaimi tla si lo, ti khan a ti. A unau, a pupa, a u li kha Lasu ah ummi cumi tlawn a duh ruangah keimah i ka hruaimi, nunau keimah lawng ka si ruangah ka hruaimi si. Pathian in ka thlunmi kan unu, unau maw, hnenah fimnak a pe. Cumi in keimah i hruaimi sawn a si. Keimah in mawhphurh ka nei. Kawl ṭong ta thiam lo. Ka hmapungṭin an zoh len cu ṭawng tur a si ngai cu, hmapungṭin hlunpi lai kha a si tikah, lo thlo mi si, Kawl ṭong tla thiam lo. Khuate lam um ti cu Laimi ti cun cu bawngbi le hi vek um ṭheu si ruangah si a ti. Kha ti khan in simsak tikah a si len. Cumi i khami zan i ka nu i mang ka tlun hnuah in ra simmi cu ka fa thla ra cam hngal, a mang ah khan a ra hmu i a ṭhang i Pathian hnenah khukbil in ka nu thla ra cam. Bawipa, ka fapa hi cu thihnak na humhim ding ti ka mang lam vek si len cu a dik. Asinain a takin humhim hram aw. Ka nu in thi thei dinhmun ah ral kut ah a lut i, asinain mangbang zan ziangtin si maw, na hung tho sal in ti. Cumi kha ka hung tlun hnuah ka nu hnenah ka ruai. Ka nu in ziang han in ti tiang thil dang in bia lo, aw, na hung tlung, dam te na hung tlung maw ti si. Harnak na tong si lo maw in ti. Ka nu in thei. Cu vek ka tong ka ti. Aw, cumi si. Pathian, na Pathian lo humhim. Cu vekin Pathian hin kan dinhmun khuitawk vek kan fehnak sehla, Pathian in ngaihsakmi fa si a sunlawi zia cu khuitawk khal um sehla, san nei loin um lo. Ka fa nikum ah in tansan, mitthli thawn kan um. Asinain hi khal i Pathian in kan innsang le keimah i rawngbawlnak nunah Pathian in san nei in i kawhsakmi si ti i theiter takah Pathian in Bawipa ka lungawi ka ti. Ka lei taksa cu ka mitthli a dok. Pathian hnenah Bawipa ka lungawi. Thusim i fale tansanmi lak hnen i pastor kan si takah thu in simtir sehla ti ka huphurhmi. Nu le pa in tansan hlanah nu le pa siat ni ton i ruak ni thusim ding vek hi ka hreh bikmi a ba, tui kan hla hruaitu in a ba in hla kan sak lo kei, a ba in thu kan sim lo kei timi ah Pathian thu ahcun kan nunah Pathian hmaiah uan thuan si loin zaangfahnak in ka teh tonmi thusimmi piangah phurhnawhnak ka nei lo. Siat ni khua i thusim ding hi ka hreh bikmi. Ziang ruangah mai nu le pa thi hrih lo, teh ton hrih lo mi, mi lak ca kai thusim hi ka thinlung ah ka hreh. Tha kan pek kan ti lai ah an thin na pang ke mu ti ka phang. Cuvek tui ka nu le ka pa kaw an si hnuah tui ka fapa mi nikum i kaw a si. Bawipa, na thil tum cu a ti, sizung i ka vun hmu i a ruak ka hmun tu hrite. Caan hi kaw theih sal sehla maw ti ka vun ti, ka vun ruatmi cu mizan, cawlhni zan hi ra sehla maw hrite. Cun cu lo sin tuisun hi zinglam tla si sehla maw ka lo umpi ding, na thuhla ka lo thei ding nan, na dinhmun ka lo thei ding nan si khawh ka ti. Asinain Bawipa, hihi kan hrang in ruatmi ka lungawi. Mithi room i an vun nor ding cu a zing i mawtaw mawng rero ka pa ti i, a mizan i ka pa le ti in bia rero tu natnak nei lo cu ti a vung um kha cu ka ruahnak pawl kha cu thim ṭheh. Cumi dinhmun ka vun tehmi dinhmun ah Bawipa, himi i duhdawtnak hi a va thuk ve ka ti. Ka fapa i hnenah dilmi zianghman ka nei lo. Asinain Pathian hnenah thil pakhat te ka dil i, Bawipa, ka fapa hi na rundammi le na duhdawtmi na fa a si i, a lo duhdawt ve si len science pakhat tal in pe aw ka ti. A ruak ni tiah culen ka thin a dam ding, Bawipa, ka lungawi ding ka ti. Cumi ka dilmi ah fur a si i, thawhṭan zan sun i cang a si, thawhlen ni ah a ruak le ziangkim kan tawlrel, ruahpi kha za za sur ding ti kha si. Tlawngkai ni thum ni ah, nilai ni ah kan vui ding i, thawhlen ni thlan kan feh khalah sur rero, kan taksa cin ṭheh. Cucu thaisun ruak hi muli wata khalin sur ding ti timi. Bawipa, let khan ah in pekmi hmuahhmuah na malsawm ruah a si. Asinain Israel pawl, na fale pawl hrang an lo ṭul caan ah ni na kai ding, thlapi na kai ding. Ruah an ṭul ah ruah na pe. Cumi pe theitu Pathian ti ka lo thei. Cumi let khan ah hi rem na ti len i hmuh hram aw. Ka fa ruak thlatu hi an lutlun ah samphang pakhat hman i ruahti le ruahthli hna i thingkung hna cin i tlakmi khal um hlah seh ti kha ka thinlung ah cumi rori kha a tum bik a um, thawh le zan. A cu a ruak kan vun vui thawh le nilai ni cu. Zinglam khal a sur rero, a ruak kan vui hlan, nai khuai duh in ruah han, service kan tuah khal a zianghman um lo. A rami pawl zohman ruah toimi um lo. Kan vui khal a hnai 5 tiang ruah thli pakhat hman um lo. Thinghnah tla ruah thli pakhat hman um lo. Cumi si khin ka fapa pairan ka mitthli tla thei nawn lo. Bawipa, ka lungawi tuk, ka lungawi tuk. Ka fa hi na thlanmi duhdawt, a lo duhdawt ve ti ka thei. Ka sian lomi i zaang i ngaithiam aw. Ka fa ka ui, ka ta taktak hmangte ka uimi i ngaithiam aw, Bawipa, ka lungawi tuk, ka ti. A ruak ka thlak cu ka mitthli pakhat hman tla thei nawn lo. Cuti khin i tuah, cucu malte innsungsang dinhmun i ka vun lo ruahmi. Cucu ziang si, fale dinhmun khal hi, kan fale khal siseh, kanmah khal siseh, Pathian in sian ahcun nat meimei si lo, kan nunnak tiang lak hi in siang. Amai sunlawinak, amai sunlawinak. Kan nun harsat kan ton maw, lungawi kan ton, malsawm kan ton khal amai sunlawinak hlir. Ka fa hin in tansan hlanah ka ninghanmi, ninghang si loin khimi ka ruahmi cu ziang si ti len. A thih hlan te ah, nauta bik dawttu kha phun 10 ong i, Valte, tinran kan kaiter ke maw, a u kan ron, tui Joshua ka fa in tansantu kan ron, na naupa phun 10 kai, malte tinran tla kaiter sehla tlawng kai hlanah khan, ka pa a ṭha ti au, ka nu ti au. Kannih ka u le kei hi kan san kan luan zo. Phun 10 kan on pek ah kan duhmi zianghman kan zir thei lo. Caan kan nei lo. Tu cu nan ti thei ahcun ti au. Kannih cu kan luan zo in ti. Cumi ṭongkam te a ṭha bik in run ti au in ti. A thih hlan thla hnih thum ah khan cumi ṭong. Cumi ah hin ziang ruangah so kan rak kaiter thei lo? Thuthang ṭha ruangah. Ziang ruangah so in rak ngen dah, ka pa cu vek kai sehla kan ti, Valte, kannih le cu farah enkolmi 10 lai kan enkol. Sponsor dang um lo, kan rawngbawlnak member pawl nan cu mah i zoh ṭul hlir kan si tikah, kan neihmi hmuahhmuah i ka fale hnenah ka simmi cu nanmah khal, kei nunnak khal, na nu khal, kan neihmi zate hi kan ta si lo, Pathian ta ho ko. A ṭul hmaisasa kan hmang ding ti kha kan simmi bik. Cumi ah hin an hrangah chance thil zirhnak sum le pai hi ca thil mukphu te pek hmanh ah 10,000, 5000 ca hmanh ka pe thei dah lo. An bus fehnak ding ka ṭuat fekfek, feh lamah 200, tlun lamah 200. An rawl einak ding ka ṭuat sak, 1,000, 1,500. Thil dang vun i cem 2,000 la dawr tla maw, ziang maw vek duhmi rawl hmeh an cah le 2,000 si, 2,000 tlun ka pe lo. 2,400 ti maw, 1,800 ti maw, kha vek rawng ka si. Cu vek dinhmun i thil kan um lai atu i a dam ne, a thawthawt ne ti bik lam kan rak theih hlanah thil ziangkim i nu le pa in ruah i, in sharing in tuah i, ani ti thei tawk cu kan veng hnen zohman i kangkuattu le in do lo ding veng hnen pawl hi a rak kommi. Cumi kha a thi hnu lawngah ka rak thei. Aw, ka fapa hi thuthang ṭha sim a si lo nain kan zat ko ti kan rawngbawlnak, kan rawngbawl hna in rak daltu ding, in dotu ding pawl, nu le pa le tlangval, mino hmuahhmuah hi khami kha ani khan relationship build up a rak tuah thluh kha si. A ruak ni ah mitthli thawn an ra hai, an u, zatkot mino pawl, nu le pa tiangin. Cumi ka hmuh tikah, aw, a ti thei tawk cu khami kha si ti kha ka hmuh. Cunain ka fa hi Pathian a ra duhdaw i a duhdaw ve hruai ti kha, ziangah so kei ka mitthli ka tlak ding timi kha cutin ka um i, asinain ngaihdam ka dilmi cu, Bawipa, ka mitthli, ka thin a dam. Asinain voi hnih khat lunglen cu thli bang a rung um an ti kha maw, nu le? Voi khat lunglen thli a vek a run pang i ka mitthli tla le i ngaithiam aw ti rori in Pathian hmai hmaton vek bia awn si ka biak. Bawipa, i ngaithiam hram aw. Ka fa hi voi khat zo maw ca lunglen a rat i ka mitthli tlak pang si len, khimi ziangah taksa i um lo, khami ngainak men mitthli tlak pang si len i ngaithiam hram aw. Ka thin a dam tuk, ka ti maw? Cumi cu ngaihdam ka dil ta, excuse Pathian hnenah ka dil ta. A caan caan len cu, ziangah a suan ni cam zan ah voi khat. Cun hitawk i ka um ni 18 zan, in tansan thawhṭan zan, mang hla khal a rung lang hlah tiah voi khat a rung lang i thaizing ka tho cu ka thinlung ten thla ka cam i, aw, ka fa i dinhmun ka vun tiah mitthli a rung tla i, Bawipa, i ngaithiam aw ti ka lo ti zo kha maw, in theithiam hram aw ti. Pathian hmai rori ah minung kan sinak i maw, ṭihnak, riahsiatnak, ṭhukṭhutnak kan timi pawl kha le hi vek hi ziangmaw caan a rung um ṭheu. Asinain kan ṭong dingmi cu Bawipa, i ngaithiam aw ti. A pahnihnak le na ti bik ka run rel uh. Cuti si ahcun ziangha kan ṭih dingmi, kan ṭih dingmi, kan ṭih dingmi cu amah Pathian, Pathian lawng ṭih ding. Ziangruangah so Pathian cu ṭih ṭul? Kan Bible siarmi ah taksa le nan thlarau tiang hell ih lo thla theitu cu ṭih sawn uh, ti a ti ruangah Pathian cu kan taksa in that thei a si. Natnak le thil dang, Satan sual le thil ti theinak hrimhrim Satan hin kan taksa in buan thei, ziangtik lai khalah in tuamhlawm in that thei. Asinain kan nunnak thlarau Pathian thawi pe awmi in long thei dah lo. Curuangah ṭih lo dingmi si, kan ṭih dingmi si amah a pahnihnak le thuneta bik, ziang si ti len ṭih dingmi cu amah Pathian sawn. Ziang ruangah kan ṭih ding? Taksa mai si lo, kan thlarau tiang in that theitu, thuneitu Pathian a si. Kan taksa thih hnu ih kan thlarau hell ih feh dingmi hnuah ngaidam awknak um nawn lo, sual sir thei awknak um nawn lo. Cumi control tu Pathian a si. Curuangah amah kha ṭih ding. Taksa in that theitu cu kan ṭih a si len cu ziangha ka vun rel duak ta ding. A pakhatnak ke kan taksa that theitu kha ṭih lo ding timi ah ziang ti hna, taksa that thei kan ṭih dan ih le kan ralrin dingmi cu taksa in tuahmawh theitu cu uico siseh, sahrang siseh, tui hi ve natnak siseh, a cang thei tawk ih ralrin ih amah thawi naihniam awk lo kha si mai. Ti aw, nat hri kai lo deuh ding hla tawk ih um. Culen uico keu phan le cu uico naihniam ih um lo mai ding. Uico ṭih pawl cu hla pian um ngai. Keu lo deuh ngenge, ralṭha utir deuh, a kiang va feh hi mi a keu pang ṭheu keimah a cop cilin. Cun sahrang khal si len cuti kha. Taksa that theimi kan ṭihmi cu naihniam awk lo deuh ralrin ih um. Asinain tui kan thurel duhmi kan ṭih ding sawn amah Pathian. Pathian ziang ruangah kan ṭih ding, kan taksa kan thlarau in that theitu si. Thihnak voi hnihnak thlengmi, thlarau thih hnihnak ton dingmi ah hell a si. Cumi ah khan Pathian hmaiah ziangvekin sir kha si, ngaidam awknak um nawn lo. Sual sir man um nawn lo. Cumi kha si thil ih poi bik. Cuih ruangah cumi control tu Pathian kha ṭih ding a si. Asinain Pathian cu ziangtin kan ṭih ding? Uico keu kan phan ih kan hlat ih vekin kan ṭih ding maw? Pathian ṭih ti cu amah thawi naihniam aw. Hallelujah. Pathian ṭhatzia hi in duhdawtnak. Talent le zianghman nei lo hmansehla tuini tiang a hmin te in hmannak, ka dinnak, ka ṭhatnak le tlinnak zianghman si lo. Ṭihhrut ih ṭihhrut bik, talent nei lo, ka le talent nei lo bik. Pathian hmai dinpi ding, suan ding pakhat hman ka nei lo. Kan tlawng saya le ramdang tlawng ka kai khalah, ziangha na hobby, ziangha na duhmi bik, na ti theimi, na seuin sami bik, pakhat hman thiammi ka nei lo. Lekawknak lam ka len pakhat hman leknak, lekawk le ti duhmi ka nei lo, thiammi ka nei lo. Ziangha na uar bik pakhat tel rel rengreng aw an ti. Rel ding ka thei lo tuk ah, ziangha ka rel, tidai leuh ti. Tidai bual. Cucu si. Cule pahnihnak ih thil dang ih rualpi thawi lekawk an ti len. King cang ka ti. Cu vek men hrawng ka si. Zianghman ka nei lo. Zianghman Pathian hmaiah uan thawn awknak ding ka talent le thil timi mi lak khalah ningzak zak zum ih um ṭong dah lo. Ka ṭong ning khal nang ve hi in ti khal ka dai ṭong ngam lo. Ṭihhrutnak lam khal ih ka lu in king rero khal ih ka lu pawng ko ih in king le in thong khalah zianghman ti ngam lo. Tua pastor pa in ti khal kha, cei ka mi ṭha na va si awm, ka ṭha si lo, kei ka ṭihhrut tuk ruang. Ṭihhrut ka si, mi ti ngam lo. Tlawng ka kai khal si len, mi hmuhsuam hlawh ringring ka si. Mi hmuhsuam hlawh ih thazaang ka ngahnak cu Lumpang tlawng ka kai ah kan saya pan hmuhsuam hlawh hi lungawi au Pathian ah in ti. Lungawi au. Hmuhsuam mi rero si kha lungawi au, ṭihhrut si hi. Pathian in a hun te a lo khaisang leh ding. Cumi ṭongkam te ka hngilh dah lo. Ṭihhru. Ka talent comi cu ṭihhru a si. Cu ka rel duhmi cu tuini ah kan ṭih ding cu Pathian a si, ziang ruangah ti len khami kan nunnak that thei si, kan thlarau hrang khalah ziangmawhnak um lo. Cun ziangtin kan neihniam ni ti, amah neihniam timi ah Pathian duhdawt le Pathian ih atcilh, Pathian thu atcilh, Pathian hi ka duh bikmi a si, a thusiar hi ka duh bikmi ti le cumi atcilh, thil hmuahhmuah ih edit, ka suailan timi hmuahhmuah ih, hin a ṭha bik cu Pathian edit hi simi, Pathian ka duhdawt tuk ih atcilh, Pathian thu hi duhdawt atcilh hi thil hmuahhmuah lak ih sunglawi bik. Hmakphak i khal ih, hmakphak i um lo caan ih rawl i thei lo kan um kha maw? Cun kuak fop duh pawl kha kuak fop lo ih um thei lo. Zusuai pawl an si khal an zu lo ih um thei lo. Ei in khal an hmakphek um lo ih rawl i thei lo. Kan nui hnenah ka ti ṭheu, hmakphek lo in um si le te hi sa hlir na kut ah na hmai la hun si cu rawl i lo maw na um ding ka ti. Hmakphek hi an duh. Hmakphek duh ngaingai ka si, kei cu a lo i lo i i men ka si, phun li phun nga ka kai lai ah. Pathian ka thei hnu in, Bawipa, ka taksa hrang ih ṭangkai si ahcun le poi lo in, asinain dam lo tik ih pum nat caan ah sibawi in hmakphek i hlah, kuak fawp hlah ti kha um ding. Cutawk ih sup awk ṭul hna ih sup awk tui si su phiat thluh hi ṭha thluh mai ziangziang khal. Zianghman hi ka taksa le thil dang ah suailan hmuh um lo ding ti Bawipa ka ti. Hmakphek duh ringring ka duh zia hman cu voikhat buhbar ih hmakphek pum khat i ringring. Tlawng ka kai ka rung tun khal ih kan hmuan ih phek tereng hmin, a hmin, a thak thak khami ding ka hmuh hin cun ka lau ih ka mom mai. Cutluk ih duh kha maw? Cucu in ban terter ih ziangah ti duhmi cu taksa lam ihsi minung sinak ih lem maw, suailan addict lo, amah lo ih thil um nuam lo, i thei lo, um nuam lo ti vek. Suailan hmuh hrimhrim hi zianghman um hlah seh timi kha. Cuvekin kan nun ah hin ziangvek dinhmun ih khal a si len kan tlin lo pi tawp ih talent kan neih lo khal Jesuh kan duh bik kei uh. A thu ah hin kan thawtnak bik sisehla, cumi hi a sunglawi. Cuvekin tuihni ah amah Pathian ṭihzah ti cu ziangtin kan ṭihzah ni? Pathian thawi naihniam aw. Pathian thawi naihniam aw. Pathian thawi naihniam aw hi a fale pawl hrang Pathian hin ziangtluk ha a duhdawt ti le Israel mi pawl voiziat a thawi a hrem. Asinain Joel bung 2 cang 12 sin cang 13 ah nan sualnak le hmuahhmuah sir awn rawl ul thawn ka hmaiah ra uh. Nan thinlung, nan taksa, nan kawr pawl bawt thlek si loin nan thinlung kha ṭhiat sawn in kekkuai in ra uh. Cumi cang 13 in neta bik ah cutawk ih Pathian cu ngilneih le thil ti a rat ahcun a lo pom ding. Culen Hosea bung 6 cang 5 ah khan a rin ngan le Pathian hnenah ra kir uh. Pathian ṭih timi cu, Pathian sawn ṭih ding timi cu amah thawi pan awk naihniam awk a si. Pathian thawi pan awk le naihniamnak hmunah, khuitawk hmunah thil dang na nun hrangah tui kan boruak thil hi vek thil um theimi hrang khalah khin phannak nei hlah. A ṭul ahcun himi lo khal na nunnak a lo laksak mai ding, ka nunnak i laksak mai ding. A ṭul ahcun hi natnak khal ka nunnak i ko mai ding. Cui in ko ni cu amah Pathian thawi kan ton awk ni a si. Taksa hi kan taksa natnak le himi in buan khal sehla, kan thlarau in long thei lo. Pathian hnen ih fehtu ding, Pathian hnen ih kan feh dingmi, cumi kan fehmi le kan ruahsanmi kha amai hnen a si. Curuangah lei taksa ih na thei le thil himi siatsuah theimi hi phang loin amah Pathian sawn, Pathian sawn kan ṭih kan ti tikah amah thawi naihniam awk. Cucu amah thawi tlanlen nun, amah thawi nitin pawl awk nun. Bawipa, tuisun ka lungawi tuk. Bawipa, ni eng maw in hmu. Na thu lo cun zianghman thil dang in titir hlah. Ti ahcun ziang a saw, nat le mi thawi rero tla cu a thu lo cun kan tonnak ding san. A sian ahcun kan tong ding. Amai sunlawinak ah. Cun ziang si ti len, Pathian ṭih ti cu amah thawi naihniam awk si vekin amah thawi nun cil awk, kaa ko lo nun cil awk si. Cumi cu khui ah kan hmu. John bung 15, cang 4 cang 5 khan. John, Thuthang Ṭha John bung 15 kan zoh si ding cu grape kungpi le a hnge timi kan hmu ding. Khanah khan Jesuh in ziang ti hna ti, bung cang 4 ah khan nannih ka hnenah, nannih cu khimi a hnge nan si, kei kungpi ka si, ka hnenah bet uh, nanmah ah ka bet ve ding. Cuticun rah, ziangha, rah tampi nan rah ding. Keimah um uh, nan hnenah ka um ding. Keimah lo ahcun zianghman nan ti thei lo. Keimah ih um cu rah tampi nan rah ding. Jesuh kha kan nun kungpi bik. Thilri le thil dang thiamnak maw, kan thil leilung tlun thil ah maw, kan nunnak kha hngat aw lo. A hngat awknak bik cu amah Jesuh a si. Jesuh ah bet uh, ka bet ve ding. Jesuh thawi bet tlang nawn cun pastor pakhat in Jesuh thawi um ahcun hell feh khal ka hreh lo a ti. Kei cu ka duh cuang lo, hell feh cu. Cu, ziangruangah Jesuh in duh lo, asinain kan ai ah ra feh zo. Hallelujah, kan ai ah ra pal zo, kannih kha feh ṭul lo. Cu a thisen sunglawi tlanmi kan si. Curuang amah thawi nun, Khrih tel lo ih nun hi kho ṭihnung sawn. Khrih tel lo ih ke pen hi kho ṭihnung sawn. Khrih tel lo ih rorel le kawhhran sung khalah thil ziangkim ah Khrih tel lo ih mah minung lam ih thil tinak, fimnak, thil theihnak maw, caknak maw, thil kan rinsan awk kan fehnak hi ṭih a nung sawn. Pathian ṭih ti cu amah thawi nai awk si nain, amah thawi nai niam awk ih kung kaih aw te um nun ah hin zianghman phannak um lo, hnangamnak tir. Culen, ziang so amah thawi, Pathian ṭih ih amah thawi um ih a ṭulmi le ti cu a thupek ngai. Aw, hinah fangte hin Thuthang Ṭha ziang, Thuthang Ṭha kan zoh si len a thupek ngai ti. Pathian thu kan ngai tikah kan ngai, kan hna lut ih kan suak ih cem mei ding si hlah seh. James in ziangtin a ti, Jakob cakuat, James ziangtin a ngan ti len, Jakob cakuat ah bung 4 cang 17 ah khan, thil ṭha a si ti thei na cing i tuah lo cu sual a si, misual a si. Kha thil sual a si ti i tuah hi sual ah kan ruat maw? Bible in ti bet cu ziang si ti le, thil ṭha a si, tuah ding ti thei na cing i tuah lo hi sual. Khrih u le nau tuini ah pastor pan tuikum sungah minung pakhat te tal thlarau hlo hruai dingah kan nun ka peng, thlacamnak seh, ziang seh, forhnak in nei. Cuvek Khrih hrangah tuikum sung ziatin ke kan kar nan kan ti. Thil ti ding vision kan nei ding, fialmi kan nei. Cumi ti ding le fial dingmi kan ti i kan thei i kan thinlung ah Pathian he kan hlan i kan ṭuan taktak lo si len cu ziang a si ding. Thil ṭha ti ding ti thei na cung i ti lo cu misual, sual in ti si cu Bible in, kei si lo kho, kei si lo, Bible kho in ti tu. Curuangah thil ṭha ti ding ti thei na cung i ti lo kha sual in ti. Curuang kha ti ding, thu awih nun, fialmi vek. Ziangah Jesuh in in fial? Matthai bung 28, cang 19 sin, cang 18 sin 20 ah, go, kha feh uh, ti a si. Hnamtin hnenah ka thutheitu si dingah sim uh. Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma pe uh. Ka lo zirhmi hmuahhmuah an thlun theinak in zirh uh. Nan hnenah ziangvek dinhmun kha si, nan hnenah ka um ding. Matthai bung 28 cang 18 sin 20 ah a sim vekin Mark bung 16 cang 15 khalah a sim thotho. Feh uh ti Khrih i thupek kha. Curuangah Pathian sawn ṭih ding timi ah khan Pathian thawn kan naihniam aw, Khrih thawn kan naihniam aw zo. Asinain cumi naihniam awknak nun cu ziangtin kan lang ding ti len a thu awih. A thu cu ziang so, ziangha in pekmi Thuthang ṭha sim le dinpi ding. Hemi cang 26 i kan siarmi khalah Thuthang ṭha ruangah thihnak ṭih, kan taksa in that thei ṭih lo ding kan ti zo kha, Thuthang ṭha kha dinpi ding kha si. Tui a hnuai khalah khan a thu awih ding si lo, ziangha in fialmi, a thu dinpi ding. A thu in pekmi kha ziang feh uh ti. Khrih u le nau, tuini ah himi kohhran i mission hna nan ṭuan ka hmuh tikah, kei hi thu ka sim ziang piang ah mission lam le ziangmaw lam hi, evangelism lam hi ka thiam lo khalen, ka zir thiam lo, ka au thiam lo khalen, ka thinlung ka at cilmi bik. Keimah ruangte ah midang pakhat te tal i Khrih duhdawtnak an theih ding hi ka ti thei maw timi hi ka thinlung i turtu bik. A dik tak tein kei mi lak thusim ning ka thiam lo, ningzak nei ka si. 81 kum i Sia Van Hoi Sum i tin ran pek lai ah kha ding uh, Pathian hnenah kamnak kan nei ding. Tiamnak timi cu siat lam si loin Bawipa hi i si ti rawt in duhthusam vision kan ap ding. Tui ṭhal sungah, tui kum sungah, thla hnih sungah, thla thum sungah, kum khat sungah thlarau hlo pakhat maw, pahnih maw, nanmah nan ngam tawk kha ap uh. Minung 10 nan ti le 50 nan ti khalen, pakhat te nan ti khalen a sual lo, nan thinlung Pathian hnenah ap uh in ti. 81 khami tinran fundamental kohhran a din hlante a ding ding i tinran an pek hrawng ah khan, cunah khan tinran pek tikah khami kha ka thinlung ah i cung tuk i ka ding, nan nei maw in ti, nei kha rel ṭul lo, nan thinlung ah ret uh. A rettu pawl ding uh, thla ka lo camsak nan ti. Midang cun 10, 20, 30, 40, 50 an ti ding. Cumi fangah Bawipa, kei cu panga ti ka duh nain ka ngam lo. Pahnih te tal ka ti. Ṭhal sungah pahnih te tal ka ti. Cucu 82 ṭhal a rung, 81 ṭhal a rung ti in ka tlung i, cunah ziangha Pathian in pek ti len cu a tawi zong ka rel duhmi cu Fala kan leng. Ka rualpa in Fala len in sawm. Ka rualpa kha rundamnak ngah hrih lo. Kei kha ka thinlung tein caan ṭha ka hawl rero. Ka nu hnaṭuan ka bawm i, in run sawm i, ka nu rualpi in len in sawm, ka vak ve thlang ding ka ti. Aw, ve, ve. Fala kan hung leng, Fala leng ti cu vel neih ding kha si cu maw? Ti aw. Nang cu si vek hrawng vel vei. Khator hun vel neih ding kha si, kan hung leng i, vel neih lamlam Pathian thu hlir ka va sim ciam cu. Ka hni a suak lamlam tu hlam ka hun ruat ah, Fala leng i Pathian thu sim cu. Fala an ti zian ruat ding ka ti. Asinain Pathian in kha kha a nu le hin an fanu hrangah thla an cam. Cucu Pathian in i rak kuat sawn kha si hmun ah. Cucu kan hung leng i vel neih lamlam cucu kan vun to i ka rualpa thawn ṭong kan vun be awi. Cu Fala biak i vun biak ve cu ka tum nain ka vun be awi kam hnih khat tawkfang ah Khrih i duhdawtnak kha ka ti. Ziangahtile, keimah i dinhmun ah Farisai bang i dik em em i hmuh aw. Pathian i huatmi bik cu Kawl ṭong ih hanzawng kan ti kha maw? Ṭha ih ruat awkter, ti aw thei, zuam aw, kawhhran khalah ṭha ti, kha vek pe aw thei ti vek, khami hmuahhmuah mah ih ṭha ruat awk minung ruang ih piangthar thei lawk lo ka si ih, cumi ka nun ih hmuh tikah midang zu in ih piangthar ti vek hnakin kei hi sual bik ti. Kha vek ka si tikah ka hmuh awk hnu ih, 81 ih ka thlarau Pathian ih in run kaihthawh sal tikah hin ka thinlung ah khami, ka thlacammi thawn tetti khan ding rori hi ka cak. Thusim hman hi si hrih lo. Thusim ka sim ngam hrih lo, tetti khan. Cu fala kan va rel cu ka tetti khan khan ka va sim thok si cu vel neih lamlam. Cucu kan vun be aw ve cu khati khan ka tetti khan kha Khrih ih zaangfahnak ka co thu hlir kha ka ruah ciamco ih Pathian zaangfah a thinlung ah hna ṭuan ih hnai 2 sung thu ka ruah ih cawl lo ten ka rualpa pakhat amah falanu thawn Pathian hmai mitthli thawn an khua kan bil. Ka lungawi tuk, Bawipa, ka mitthli a dok ciamco. Cumi hnu cu, cumi zat in pe lio te thla ka cam ngam nawn lo. Tlawngkai ṭul ding ih, tlawngkai caan ah khan cun mi ka ti thei nawn lo ning. Asinain Pathian na thu ka din le ka ṭongmi ah hin i hmang ringring ti lawngte cu ka ap ih. Cucu kan vun sim ih, kan rel rero ih, khatin mitthli thawn an khua an bil ih, kha kha ka lungawi tuk, inn sungah kan lut pei ka ti. Inn sungah a fal ten kan lut. An ṭhit ṭuam. Kei in an liang ka kuah ih, kan pathum ten thla kan cam Pathian hnenah. Tuah ziangha cang na ca bik. Ka nu le an rung tlung ih, Pathian in duhdawtnak ka hmuh hi sim ka cak bik. Kan amen ih khati ka vun sut ih, a ṭong cem cia le a nu le an ra tlung ih. Na nu, Mizo ṭong hmang phah, kan Mai ṭong hmang phah kha si. A pom in pom cu ciu. Ka nu in ngaithiam aw maw? Ka hrang thla in cam. Tu hi, tuisun cu a khimi a sunglawi hlei cia ti kha nui hnenah lungawi thu simi. Cucu ka thil ti pakhat ka hlawhtlinmi ningzak cung ih ka tet ka fale len ih ka vel neihmi si. Khrih ih vel ka neihnak si piangthar pakhat cu ra si. Ti duhmi cu si. Tuini ah keimah thawi nungtu si ding ti cu Khrih thawi nun hi a nuam tuk. Cumi ah khan a thupek cu ziang si ti len. Tu hi himi ṭongfang te hin vun tawp sehla. Rom bung 10 cang 14, 15 khan kan zoh pei. Bible keng um len ra zoh la. Rom bung 10 cang 14 si. Pathian thu ih ngam lo cung ih dinnak le ziangvek kan tlen lo khal sehlen, ziang ruangah so Thuthang ṭha kan dinpi, ziang ruangah so mission kan tuah, ziang ruangah so midang Khrih ih duhdawtnak piantharnak nei ding kan fehnak san. Rom bung 10 cang 14 ka hmuh hin ka thinlung hi a sun ih sun ih ningzahnak le Kawl ṭong thiam lo khal ih thei le thei lo ih 85 ka ra fehnak san kha ziang ruangah an theih lomi Pathian cu ziangtin so a hmai an kun thei ding. Cui Pathian cu an theih lomi ziang kun ding. Cun thei dingin teh thu an theih lo ah ziangtin so ti kha si. Thu thei ding cun simtu an um lo ah ziangtin so an thei ding. Simtu um ding cun kuat an si lo ah, kuat suak, fe suak an si lo ah ziangtin so an thei ding. Ziang ruangah so Khrih ih u le nau, leilung tlunah Khrih nei lo ih hell ih an feh rero, minung thawng ziat ha feh ding. Rengkun thlan ka va hmu ih Khristian thlan ka va hmuh len le kohhran ka hmuh len kan kohhran pun lo zia Kawlram ah kohhran hi maw thlan a pun cak tlukin kohhran hi pung cak sehla ka ti. Thlanmual 90, 2003 kan tlung ih pali ah kan tlawngta pakhat kan vui. Cumi ah, cumi kan vui mi thlanmual thar an timi kha khi ziangha a thlan in kan khawm awknak ihsi, pi 50, pi 100 dan te ah kan va vui. A tawkfang thla hnih thum kan va feh le cu khat vivo. Thlanmual hmuah nitin a khat vivo. Pathian theitu hmuah ziangha so khi kan pun lo. Khuitawk zawi maw so si ding. Khuitawk ah ha kan bosam. Rom bung 10 cang 14. Ziangtin so an theih lomi cu an biak an thei ding. Cumi bia thei dingah thu an thei lo ah, thu thei dingah simtu um lo ah, ziangtin so an pom thei ding. Simtu ṭul. Simtu um ding cun kuat an si lo ah, fehsuak an si lo ah, ziangtin so. Khrih u le nau, tuini caan nangmah le keimah ziang vekin talent kan nei emaw, nei lo emaw seh, Khrih Pathian in fialmi cu feh aw ti kha si. Tuini ah mission ram nan fehnak Pathian lo hmang vivo hram seh. Cumi ruangah kho. Culen ziang ruangah ha, khami kan feh lo ih mawhphurh a tum zia kha Ezekiel bung 3 cang 18, 19 a ngan le. Ezekiel bung 3 cang 18, 19 ah khan thlunghlun cu Thuthang ṭha sim ti cu warning a si. Thlunglun i a tlangpi thu i Pathian thu kha, Pathian thu ah nung aw le kir aw timi kha cu warning a si deuh ringring. Cun ah Ezekiel bung 3 cang 18, 19 ah misual cu a sualnak nan sim lo a si len a sual ruangah a thi ding i amah lawngte a thisen leiba cu na parah ka lo dil ding a ti. Ezekiel hnenah Pathian cutin thu a thlen si cu. Amah lawngte cui misual cu a sualnak na sim i sirawknak nei lo i a sual sir lo i a um i a sual ruangah a thi si len cu a sual vekin amai parah mawhphurhnak um. Nang cu na nunnak na lut a ti. Khrih u le nau, ka um menmen thei kan si lonak kha khan ah misual cu simtu an um lo ahcun ziangtin so? Kan thusim ruangah an nun le nun lo ding kha a thupi lo. Pathian i feh aw in ti, sim aw, langtir aw in timi kha kan ti ding kha kan mai hna. Piantharnak ding le an nun thlengtu cu zoi hna so? Pathian i hna si. J.I. Packer i ṭongmi evangelism thawi pehpar aw i ka uarmi netabik ah Thuthang ṭha sim timi cu Khrih rundamnak thu sim hi si, a ti. Midang cun piantharter an ti. So, tui kan phanmi cu thu kan simmi an thar lo ah te. Thu ka sim rero, crusade ka tuah i cumi ṭum ah zohman piangthar um lo, cumi thu ka simmi minung sin an ngai nain danglamnak um lo timi kha kan thin tla nau ṭheu. Cumi kha kan i thin nau ṭul lo. Cumi kha kanmah khan cuti an um seh lungawi, hallelujah, Pathian hna a ṭuan i an thar len. A thar, cuvek i action pakhat khat a lang lo hmanah kannih mawhphurh cu sim hna a si. J.I. Packer in ziang a ti? Thuthang ṭha kan sim i an thei hnu i Khrih an thei i an nun a thleng aw si len. Cumi kha, cumi hnaṭuan cu kannih hnaṭuan si lo. Amah Pathian si. Thuthang ṭha simmi kan tumtahmi cu minung pakhat Khrih an nun, an theih dingmi, pianthar ding kha tumtahmi si. Asinain Thuthang ṭha kan simmi cu Khrih i rundamnak Thuthang ṭha, zaangfahnak. Khami kha, cumi kha nang le kei kan phuan lo ahcun zohman in cumi thinlung thleng aw ding kha si nan thleng thei lo ding. Ziangvek i Calvinism khal i Pathian i predestination timi thlanlawkmi le huatlawkmi si khal sehle, Thuthang ṭha an theih lo ahcun piantharnak ding lamzin um lo. Calvinism tlawng ah ka kai, B.Th. ka kai lai ah kan el awkmi bik cu cu si. Keimah cu Presbyterian ka si tho nain. Anih cun Pathian i huatlawkmi si cu Pathian in ko ding. Asinain ko ding tiin rel lawn, sim lawn um awla. Ziangha an danglamnak ding? Zianghman ṭangkai lo. Khrih in thlannak le in hualnak, in thlannak hi, Pathian in hualnak hi Jesuh Khrih lawngin, Jesuh thawin, Jesuh ruangin si. Jesuh i Thuthang ṭha na puan le ka sim lo ahcun zohman an dang. Pathian in ziangvek in hual lawk kha sehla, Thuthang ṭha thei i danglamnak, an nun sung i thlengawknak um loin minung danglam thei lo. Ziangruangah rinnak cu theihnak in a ra ti kha. Theihnak timi cu thutak si. Pathian thutak theih ding cu nang le kei tui Rom bung 10 in fialmi cu cumi cia si. Nang le kei kan fehsuak a ṭulnak cu na fehsuak thei lo hmanah ziang na ti ding. Na khukbil i biakinn i kan thlacamnak in maw, na peknak in maw, cumi ke na kar kha ṭul. Cumi ke kar ding kha tuini ah kan Pathian in ko. Cuvek i kan feh si len, cui Pathian thu, Pathian ṭihzah ti cu a thu awi, a thu in fialmi kha ziang si. Kanmah le nun ah ruat aw i ke kan kar tlang theinak dingah Pathian a thu mal in sawm hram seh. Thlacamnak tein kan caan kan tawp ke. Pathian nung Bawipa, na siahhlawh tlawm tak hinah ka dingin a thunung ṭih dingmi ṭih thiam lo i ṭih lo dingmi kan ṭih ruang i kan nun tampi balhlan ah um. Cumi karlak ah ka Pa, kan taksa in siatsuah thei le in tina theitu cu ṭih lo i nangmah kan thlarau tiang siatsuah theitu Pathian sawn ṭih ding ti na thunung in simtir vekin nangmah sawn lo ṭihzah le lo ṭih ti cu nangmah thawi naihniam aw. Nangmah thawi a nungtu le a naihniam a zotu hi na duhdawtmi, na thlanmi na fale pawl hi mawhphurh in pekmi na thu hna, na Thuthang ṭha sim hna le mawhphurh in pekmi a simtu le a puangtu le a dinpitu le himi Thuthang ṭha ihsin leilung tlun in na Thuthang ṭha rundamnak karhzainak ding i hi kawhhran i na hual i na hman rep vekin lehnu khalah run hmang vivo dingah member tinte an pek awknak an thlacam. Shalom. Pathian thu a rak ngaitu nan zate parah tampi lungawinak kan nei. Pathian in a thar in thluasuah lo pek hram seh. Sermon ṭhaṭha kan ngai sinsin theinak dingah, Bible study ṭhaṭha kan ngai sinsin theinak dingah le testimony tampi kan ngai sinsin theinak dingah, Pathian thu i kan pitling kan ṭhanlian vivo theinak dingah Falam Christian Church of Indianapolis YouTube channel tla subscribe in rak tuahsak dingah ka lo sawm a si. Cu lawng man si loin zarhpi tinte khawm service i live kan zoh theinak dingah Falam Christian Church of Indianapolis Facebook page la in rak thlun cio dingah Bawi Khrih hmin in kan lo sawm a si. Nan zate parah tampi lungawinak kan nei. Nan zaten Shalom.